Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 12 tarík Novembor, buidbar. Onorár hañsé kessú news loiyaré házir óiyi Arkan Rohingya Public News or torfóttun. Arkan state or bútore ziyán ekkán Tui Minengaye manúic 83 zon eri diyé buli hoiyaré hoil, é manúic hínoré aij foijjonto eri no de buliyó hoiyé. Ziyán ekkán Tui Minengar torfóttun elan goijjíl 83 zon manúicoré eri diyé buli hoiyaré. Híyan óilde duniyar muúntun daháibolla buli hoiyaré manúic zoma goríyaré sóbi ar bídiyo ókkol loiyé buli hoiyaré hoiyé. Ze 83 zon manúicoré eri diyé buli hoiyaré Tui Minengar torfóttu statement ógge niyalai dil. Kintu tin borak goríyaré ek borak manúicoré niyalai diyé buli hoiyaré ar kessú manúic aij foijjonto niyalai no de buli hoiyaré zana giyé. Aró ziín niki manúic eri dil, é manúic hínoré Tui Minengar zormodinor mazé kúci hísafe eri dil buli hoiyaré ítar statement yíanor mazé lekáleki ókkoloré goijjíl. Duniyar muúntu íte plan yíanoré banaiyóre ekkán statement oré bair goijjé buli hoiyóre, ziyán ekkán statement bair goijjíl, é mutabek buzá zadde yían ekkán sóiyi no, yían óilde ekkán fake, añáráre effect ókkoloré félaiye. Ziín niki añárár kessú Rohingya báiyain ókkole dua ar ogaira ókkoloré goijjé Mog bagilla buli, íin óilde dhoóñr bóre ítarar dóñk dóñr duara dua goijjé buli hoiyóre zana giyé. Ziín niki Bangladecór bútore Rohingya ókkol asé, ítaralla buli 20,260 ton soiloré modot goijjé buli hoó Korear Republic ókkolor report mutabek zana giyé. Arekkán Rohingya ókkololla becá-becí kúcir hóbor óilde, Kenedar torfóttun Rohingya ókkoloré zar hók tar loi diyaré wafes fallai dibolla buli cesta gorí zaibo buliyó hoiyé. Fúañre aró Bangladecór Cox's Bazaror mazé asé de Rohingya refugee hínoré zetodin foijjonto Bormar mazé wafes fallai di no fare, étodin foijjonto ítara modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Ziín niki Bangladecór sórhar ókkol asé, ítara becá-becí cúkuri ókkoloré zanaiyé buli hoiyóre, ziín niki Kenedar torfóttun Rohingya ókkololla soiloré diyé, ítararé becá-becí cúkuriya zanaiyé buliyó hoiyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, one zodi notun óiye dé óile añárar channel oré subscribe gorí di rakó, zeénke añára bídiyo ar notun notun news ókkol tulonor fúañre fúañre onorár muúntun zagói.